dos, tres. Bonjour, je vais vous présenter les sons du français. Ils sont classés en voyelles, consonnes et semi-voyelles. Le R est classé comme une consonne liquide. Et nous avons un exemple, souris. Merci. Je vais vous expliquer comment on fait cette prononciation des R en français. La langue dans la bouche reste en bas. La langue contre les incisives, les dents, en bas. La langue ne bouge pas. Alors, on prononce avec la gorge. Et on explique, et on dit, et on prononce clairement R, R. C'est ainsi qu'on va vous donner certains exemples par nos professeurs de français. Bonjour, voici quelques exemples. Mère, père, frère, sœur, rose. Là, de ce côté, nous avons rue, rivière, fleur, rire,